Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ket agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ni Lolit a Nasingpet. Adda idi ubing a nasingpet ken manakem, ubbing. Isu ni Lolit. Ket uray nauyong dagiti kakaduana nga ubbing kenkuana, saanna latta a balsen ida. Ngem ketdi, agsangsangit lattan. Kanayon a kasta ti mapaspasamak kenkuana, agingga a nagipulong kadagiti dadakkelna. Iti maysa nga aldaw, ket... Ala, mudtoyen dayta balonmo, ta kanenmi. Talaga nga inur-uraydaka ditoy a dalan. Ha? Ta ditoy ti dalanmo, tapno alaenmi ti balonmo. Ala, iruarmon ti balonmo. No kanenyo ti balonko, di awanen ti kanak inton pangaldaw. Ah! Ha! Iruarmon ti balonmo! Annayko! Apay a dinanognak metten, Pedrico? Ah! Annayko! Apay a kabilendak metten? Awan met basolko kadakayo. Iruarmon ti balonmo, ta kanenmi. Sakbay a mapantayo idiay pagadalan. Ha? Wen, sige. Kanenyo laeng ti balonko. Basta saandak a dangran. Hoy! Saanka nga agipulpulong ken ni Maestra, a. No agipulongka, makaramanka kadakami ken ni Nanette. Ken amin a balonmo iti inaldaw, itedmo kadakami, a? Ania? Laglagipem ti imbagami kenka, Lolit. Ni, nagbilen. Tayman, intayon ag-flag ceremony. Intan, Nanette, umunatan idiay linia. Nauyong da Pedrico ken Nanette. Ipulongkonta laengen kada tatangko ken apongko ti ar-aramidenda kaniak. Nasingpet daytoy anakmi, Maestra. Awan ti kaap-apana a padana nga ubbing. Ngem apay a kastoy ti impulongna kadakami, ma'am? A kanayon a dangran ken irurumen dagiti kaklasena. Ay, kasta kadi, mister. Diak ngamin ammo dayta. Ta no addada amin ditoy classroom, ket awan met ti madlawko a sabali a tignay ti tunggal maysa kadakuada. No kasta a recess, pangaldaw, kasta metten iti panagawidda. Ditada pasakitan ti anakko, ma'am. Ah, kasta gayam. Kasta ti kuna ti anakko, maestra. Isu a rumbeng koma a mabagaan dagidiay nga ubbing. Ta isardengdan ti madi nga aramidda. Sige, mister. Paayabak dagiti dadakkel dagiti ubbing a nangpaspasakit iti anakyo, ta agsasaritatayo. Uray saanen, ma'am. Saanen a nasken nga agsasaritakami pay. Basta pakibagayo latta kadakuada, ta bagbagaanda dagiti annakda. O sige, no dayta ti kunam, mister. Agyamanak, maestra. Ania ngay, Lolit, apo? Kumusta ti panagiskuelam itay aldaw? Nasayaat met, Apong. Awan kadin ti nangdangran kenka? Awanen, Apong. Nasayaat ngarud no kasta. Kalpasan ti eskuelayo, agawidka a dagus, apo. Dikan makiay-ayam kadagiti padam nga ubbing tapno awan ti mangdangran kenka. Wen, Apong. Ala ngaruden, umaykan, apok. Sumrektan dita balay ta maturogtan. Nakaturogen ni tatangmo ta nabannog idiay bangkag. Sige, Apong. Umunakayon nga umuneg. Ditoyak pay paraangan. Buybuyaek pay dagiti bituen iti tangatang. Ala ngarud, apok. Umunaakon a maturog. Sige, Apong. Nagmayat ita ditoy paraangan. Gapu ta nagadu dagiti bituen sadi langit. Agandap-andapda. Lolit? Ha? Adda ubing a kellaat a nagparang. Saanka nga agbuteng. Nasingpetak met a kas kenka, Lolit. Ha? Ania ti masapulmo kaniak? Kayatka a kaay-ayam. Siak ni Pretty. Ha? Pretty? Maysaak nga engkantada. Dika agbuteng kaniak, wen? Kua. Umayka, agay-ayamta. Isurotka idiay pagay-ayamak a nagpintas a lugar. Wen, Cardo, adda kasarsarita ni Lolit dita paraangan. Isu ngarud nga immay kariniing. Asino aya ti kasarsaritana ket rabiin? Dayta ngarud ket, no kakastoy nga oras, nakaturog aminen dagiti kaarrubatayo. Ken maysa, nagiinnadayo ti babbalay ditoy. Isu nga imposible nga iti kastoy a rabii, ket adda pay laeng ti umay ditoy. Inkay kitaen, Nanang. Amangan no napateg ti gagara diay kasarsaritana. Awanen, Apo. Nagpakadan ni Pretty itay sumungadka. Ania? Asino a Pretty? Kellaat a nagparang, ken kellaat a nagpukaw, Apong. Ania? Ay, sus! Ala, umaykan, Apo. Umunegtan. Dikay agbuteng, Apong. Ta nasingpet ni Pretty. Nagay-ayamkami ngarud itay. Napankami idiay disso a pagay-ayamanna. Nakapimpintas a lugar. Agurayka. Ania dagita iggemmo, Apo? Inikkannak ni Pretty iti napintas a sapatos, Apong. Kukuak kanon daytoy a sapatos. Inka ageskuelan, anakko. Ket no adda mangapa kenka, panawam lattan. Dimo ida tutupan. Wen, Tatang. Nay, Apo, insuotmo met gayam dayta sapatos nga inted tay datdatlag a gayyemmo. Wen, Apong, kasta ngamin ti kunana. Ala, isuotmo latta, anakko. Ket aywanam a, ta inted met tay gayyemmo a datdatlag. Wen, Tatang. Adda aminen iti bagmo ti balonmo, Apo. Agyamanak, Apong. Sige, alaem daytoy a supot, Lolit. Ket ikkamto dagiti mangiruruman kenka. Agyamanak a, Pretty. Naimbagka unay. Uray sika, naimbagka unay. Nasayaatka met nga ubing. O sige, mapankan, tapno saanka a maladaw idiay pagadalanyo. Sika, saanka kadi nga agad-adal? Awan kadi ti pagadalanyo idiay lubongyo? Adda. Dika agdanag. Ipasiarkanto idiay pagadalanmi. Pedrico! Adda itan tay ur-urayenta. Wen, agpayso, alaenta manen ti balonna. Ket danogek manen no agkedked. Wen a, tungpaek met. Naimbag nga orasyo, Pedrico, Nanette. Dikay agdanag. Adu ti balonko. Ikkankayo. Mabiit laeng a, ta iruarko manipud ditoy supot. Nagbanglo. Makapabisin. Wen nga agpayso. Nagbanglo. O sige, itedko daytoy kadakayo. Kukuayon. Basta dikay aguy-uyong, ha? Nagadu ket nga ammomon, iyawatmon kadakami dayta a makan. Ammoyo, ubbing, ti nasingpet nga ubing, makagayyem iti ubing nga engkantada. Agpayso kadi dayta, maestra? Wen, no nasingpetka nga ubing, makagayyemka iti engkantada nga ubing. Ket daytoy nga engkantada nga ubing, isu ti tumulong kenka kadagiti amin a kasapulam. Ikkannaka iti bado, sapatos, makmakan ken dadduma pay. Agpayso dayta? Pudno ti imbagak, ubbing. Asino kadakayo ti adda gayyemna nga engkantada nga ubing? Siak, maestra. Ha? Intayag ni Lolit ti imana? Lolit, adda gayyemmo nga engkantada? Adda, maestra. Isu ni Pretty. Pretty kano ti nagan, no? Kasano a naaddaanka iti gayyem nga engkantada? Kanayonnak kano a makitkita ni Pretty nga uy-uyongan da Federico ken Nanette. Kabkabilendak pay. Isu a nakigayyem kaniak ni Pretty. Ania? Federico, ania ti pampanunotem ditoy sirok ti kayo? Kayatkon ti makigayyem ken ni Lolit. Saanmon a dangran pay? Saanen. Ngamin, kuna ni maestra a no nauyongta, amangan no madusata. Wen ngarud, Federico. Isu a makigayyemtan ken ni Lolit, Nanette, saantan a dangran pay. Ta amangan no dusaennata ti gayyemna nga engkantada. Agpakita ngata ni Pretty? Adu ti kayatko nga istoryaen kenkuana. Ay, sapay koma ta agpakita ita a rabii. Ur-urayek ditoy paraangan. Ha? Pretty! Kumustakan, Lolit? Agyamanak ta nagparangka, Pretty. Ammom kadi, nagbaliwen da Federico ken Nanette. Ket kayatda kano ti makigayyem kaniak. Wen, ammok dayta, Lolit. Ket no agtultuloy ti panagbaliwda, isuda met laeng ti agsayaat. Ha? Umayka, agpasiarta idiay lubongmi. Adu pay dagiti diak naipakita kenka nga agkakapintas a disso. Ken ikkankanto pay iti kawes ken sapatosmo. O sige, ket agpakadaak pay kada Tatang ken Apong. Madanaganak, Cardo. Amangan no saanen nga agsubli ni Lolit. Agsubli daydiay, Nanang. Inton madamdama, addan daydiay. Kasla diak mamati iti mapaspasamak. Ngem pudno, anakko. Wen, Nanang, agtalekka iti gayyem ni Lolit. Saanna nga isagmak ni Lolit. Ala ketdin. Inkay maturogen, ta siak ti manguray ken ni Lolit. Talaga? Kukuak daytoy a bag ken sapatos? Uray siak, nagpintas daytoy bag ken sapatos nga intedmo. Isu ngarud nga inayabankayo ditoy balaymi, ta itedko dagita. Ngamin, kuna ti gayyemko nga engkantada a paranudankayo latta, nga uray nauyongkayo idi kaniak. Ha? Ket agyamankami la unay a. Ngamin, paranudannakami latta, uray nauyongkami idi kenka. Ti kayatko ngamin, ket aggagayyemtayo amin. Wen, kasta ti imbagak ken ni Nanette, makigayyemkamin kenka, ken saankamin nga aguy-uyong iti uray asino. Mayat no kasta. Ngamin, kuna ni Pretty a gayyemko, a no talaga a nasingpetkayon, itugotnakayo met idiay lubongda. Ha? Ipasiarnakayo idiay lubongda. Ha? Kayatko, Lolit. Kaano ngata? Agsingsingpetkayo a, tapno itugotnakayonto. Impasiarnaka kadin idiay lubongda? Wen a, Nagpintas idiay. Nakapimpintas la unay. Ken nagadu ti makan. Kasta kadi? Isu a no agsingsingpetkayo, ipasiarnakayonto met idiay lubongda. Sige, agmeriendakayo ditoy paraangan. Panawankayo pay a, ta innak agluto. Wen, Apong. Sige, ibusentayo dagitoy insagana ni apongko a makan. Nakaan-anos ni apongmo, Lolit. Saannakami a kagura? Wen, saan. Ngamin, nagbalbaliwkayo metten. Ha? Pretty! Kumustakan, Lolit? Nasayaat met, Pretty. Isu da Pedrico ken Nanette. Wen, ammok. Am-ammok ida. Ngem didak am-ammo. Ket no agtultuloy ti kinasingpetda, ipasiarko ida idiay lubongmi. Ha? Ket ikkak met ida iti pagsayaatanda a kas iti ipapaayko kenka a pagsayaatan. Ha? Ay, ikarik, Apo Encantada. Agsingsingpetak. Uray siak, agsingsingpetak. Saanakon nga aguy-uyong pay. Agpapagayamkamin, Pretty. Nasayaat la unay. Dayta ti mayat nga aramidenyo. Ti agpapagayamkayo amin. Ken agaramidkayo iti nasayaat para iti tunggal maysa. Nagsingsingpet ngarud da Pedrico ken Nanette, ubbing. Ket idi saan a nagbayag, intugot ida ni Encantada Pretty idiay lubongda ket impasiarna ida idiay. Nga agpapan ken ni Lolit ket nagtultuloy latta ti kinasingpetna nga ubing. Ket nagtultuloy latta ti panagpagayamda iti ubing nga Encantada a ni Pretty. Gapu iti kinasingpet ni Lolit, adu ti parabur a sumangsangbay kenkuana a pakairamramanan da apongna ken ti amana. Isu a dakayo ubbing, agsingsingpetkayo tapno sumangbay ti parabur kadakayo. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Virgie Paclay. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, Daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.